But blam dem. So could blam dem. Memba seh yuh uncle weh name Lascelles, weh used to sell clothes and perfume, memba him a di first man weh yuh. Memba yuh uncle Lascelles a di first man weh shub him inna yuh mouth and fuck out yuh and have yuh a wear Pampers. Memba yuh uncle weh name Lascelles, weh used to sell clothes and cologne, memba seh him a di first man fuck out and fuck out yuh and have yuh a wear Pampers. Yuh uncle weh name Lascelles a di first man weh rape. A mi yuh a ramp wid? Alright. Memba, yuh did haffi a pay di six dem money and squash dem money fi hold it down because dem know bout it. Memba, a dem mek yuh haffi lift up. Memba, a dem mek yuh haffi lift up from bloodclaat country. Yuh memba? A mi yuh a come fi blam dem? Yuh can tek. Everybody know seh a yuh. So da mask deh weh yuh a wear, yuh can tek it off. Memba squash dem know yuh secret. Memba squash dem and squash madda know yuh secret, blam dem. Go suck yuh madda. Yuh waan suck hood more than di gyal dem weh a suck hood. A mi yuh a come fa? Unu send dat out mek him see it. Suck yuh mumma. And go find yuh uncle weh rape yuh and turn yuh inna batty bwoy. Wah dis under mi nose? I'm out.